Mae bod yn diwtor dan hyfforddiant yn helpu mewn ffyrdd sa chi'n meddwl bod o'n gallu helpu. Gyfle gwych i jyst bod yn rhydd i fod yn greadigol efo plant o bobl ifanc gwych yma sydd efo llwyth o syniadau. Mae bod yn diwtor wedi effeithio ar ngyrfa i, a rwy'n heb hynny, swn i'n wedi cael y cyfleoedd anhygoel mae dwi wedi cael, a mae o diolch i'r rôl yma. Dwi wedi gweithio ar rhan fwyaf o sioeau blas, gyd yn pontio fan hyn yn Theatr Bryn Terfel. Bob math o brosiectau, o brosiect sgwennu llyfr gyda North Wales Africa Society, prosiectau gyda St Mary's ym Mangor sydd yn gweithio gyda bobl digartre. Bob math o brosiectau gwahanol, rhai dawns, rhai celf, rhai actio, bob un yn hollol wahanol. Prosiectau sy'n ymwneud efo'r gymuned yn bennaf a dod â creadigrwydd allan o'r gymuned mewn unrhyw ffordd a teimlo fatha bod y celfyddydau yn perthyn iddyn nhw. Dwi'n meddwl mae'r hoff prosiect nes i weithio arno, mae mor anodd dewis un, ond y prosiect monolog ai. Ges i gyfle i redeg ac i helpu gyda'r trefnu gyda'r prosiect, ond nes i hefyd gael cyfle i fod yn un o'r mentoriaid ar y prosiect hefyd, felly ges i weithio gyda yr unigolion oedd yn sgwennu'r monologau ac oedd gweld hwnna i gyd yn dod at ei gilydd jyst yn anhygoel ac oedd yn brofiad byth gofiadwy. In monologue I worked with Professor William Charlotte. Oh, it was just like I was working with a big sister. She wanted me to bring out what was inside me and help me to structure it in a very wonderful way. But everything I wrote was all me. It's wonderful working with her. It was really wonderful, yeah. Dwi'n meddwl y prosiect nes i elwa yn bersonol allan o fwyaf oedd y prosiectau dyn ni wedi bod yn gwneud efo anedd ni. Nes i godod i mewn fel artist a hwylusydd i ailgyflwyno y Gymraeg mewn ffordd i criw oedd bron wedi cael ei amddifadu o'i hunaniaeth. Syniad bod pobl sydd â anghenion dysgu ychwanegol ddim yn gallu cael gafal ar dwy iaith, a be oedd y prosiect oedd ailgyflwyno'r Gymraeg drwy chwarae o cael bod yn rhan o hwnna a dod â cerddi a dod â sgwennu a y Gymraeg i fewn wedyn i bobl oedd ddim yn hyderus yn y Gymraeg yn brosiect anhygoel. Hwnna oedd y tro gyntaf iddo fi gyhoeddi unrhyw fath o sgwennu, a hynna o'n i eisiau gwneud ac o'n i'm yn gwybod bod hynna'n bosib. Felly, diolch i hwnna ges i gyhoeddi yngwaith ar lwyfan a mewn print am y tro cyntaf. Felly mae hwnna'n brofiad na i byth anghofio. Oedd y taith Iwerddon yn wych, cyfle i gweld diwylliant gwahanol a sut oedden nhw'n ysbrydoli plant o bobl ifanc mewn iaith gwahanol, mewn gwlad gwahanol. Gyda North Wales Africa Society, ges i gyfle i arwain rhai o'r sesiynau ac i fod yna i gefnogi Mared a'r bobl oedd yn cymryd rhan yn y prosiect. Bod yn rhan o'r gweithgaredd a gwneud yn siŵr bod pawb yn gyfforddus, ond hefyd dysgu ynghylch sut i redeg prosiect a sut i wneud yn siŵr fod pawb yn gyfforddus ac yn mwynhau ei hunain. The Trainee Tutors project was introduced to the North West African Society, which I'm a strong part of. I got interested and I decided to go into it and with a desire to make a statement there. Mae'r sioeau gyd yn wych. Mae'r adnoddau sgynnon ni fan hyn yn pontio yn wych a cael gweld plant yn wen o glust i glust ar lwyfan broffesiynol efo'r holl technoleg a falle a creu sioe o amgylch hynny. Yn just, ie, oedd o'n wych dy gwir. Mae'r cynllun Tiwtor dan Hyfforddiant yn dechrau tyfu erbyn hyn a dyn ni'n cael cyfle nawr fel Tiwtoriaid dan Hyfforddiant i weithio gyda cwmni llwyddon lleol, i fynd i mewn i gwmnioedd iechyd a lles i gysgodi ac i weld sut mae bod yn greadigol, sut mae'r celfyddydau yn gallu helpu ac bod o fydd yn y cwmnïau hynny a pa drywyddau falle fyddwn ni'n gallu mynd ar eu hyd nhw yn ein gyrfaoedd ni yn y dyfodol. Nes i
ymuno jyst mwyn gallu cadw fy hun yn y lŵp o bod yn y byd yma. Da chi'n dysgu gymaint o stwff a dysgu stwff, lot o stwff newydd, sa chi'n gwybod os oes chi ddim yn trio mewn ffordd lle. So na, mae wedi really helpu fi a dwi'n edrych ymlaen, cario ymlaen bod yn yma a gweld beth sy'n dod. It really has helped me a lot. It has affected everything. Realize that really that writing I've always done as a child, I can still do it in a very wonderful way. A way that will touch lives. Do'n i'm yn gwybod bod y math yma o beth yn bod, ac o'n i'n meddwl bod fi'n mynd i gorfod cadw bod yn greadigol yn rhywbeth o hobby, ond mae bod yn diwtor dan hyfforddiant di dysgu fi bod fi'n gallu gwneud bywoliaeth. Nid yn unig bod fi'n gallu just gweithio a gwneud ambell i brosiect, fe dra'i wneud bywoliaeth allan o y celfyddydau. Mae o'n gymaint o hwyl, nid yn unig gweithio efo bobl proffesiynol sydd efo blynyddoedd o brofiad, ond hefyd gweithio efo plant o phobl ifanc amazing sydd efo llwyth o syniadau mwych.